Polopakan Aye, nomor 71, Belajar Jiwa, warna kosong biru. Cahaya Kehidupan, nomor baik, Tio, nomor 45, bertindak sebagai kapten, Bruno, nomor 74, Hilux, nomor 47, Anong, nomor 44, dan Arya, nomor 34. Pemain cadangan, Tua, nomor 43, dan Aceh, nomor 54. Manajer, Rio M. Toya, warna kosong hijau. Wasit Bapak Stephen Nias, dibantu oleh satu, Stephen, oleh dua, Moron, dan meja akan mengucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Wasit pergantian pemain Perota 02 keluar Lones nomor punggung 17, masuk Edo nomor punggung 71. Awas ini. Demikian akhir babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Apa? Apa? Ante. Ikan paus. Ikan tilapia. Gol pembuka untuk Cahaya Kehidupan mencetak gol nomor 44. Hanwa, skor berubah 0-1. Wasit pergantian pemain, keluar FC keluar, Apet nomor punggung 46 masuk, Ayo nomor punggung 64. Wasit substitusi Cahaya Kehidupan, keluar Kilian nomor punggung 34, masuk Tua nomor punggung 43. Anjay. Donatur. Mari. Rekening listrik.